Mak, ya. Iduik maksimalkan akal. Kalau ka mati, matilah sabalum mati dengan bariman. Kalau lah bariman, barajalah tobat lai. Iya, Mak. Jadi, urang bariman ko masih kapia baru. Masih tagaknyo di adat baru. Makonyo tadi ado alasan untuk mengenyampingkan terlebih dahulu pola pikir kemutawatiran. Mulai dari Al-Quran dan hadis, Iya, Mak. Ijma ulama, maupun fatwa. Tapaso dikasampiangkan dulu. Ibarat aua jo tabiang, tabiang jo bahas dulu. Jadi. Walau sungguh pun inyo sanda manyanda kaduo-duonyo. Ya. Betul. Jadi sagitu dulu, Mamak Asril Raja. Kalau dibaliakan ka caro lamo, ayo ambo kalau badakwah ko, ayo tasisik. Namonyo ko, tasisik pisau karapu di pinggang namo dulu. Karano yo tajam kaluanyo pisau dari muluik ambo beko lamo-lamo itu ah. Nah, jadi ambo mamintak dengan sangat hormat, tolonglah didoakan para leluhur. Oh, baa namo itu. Ambo mintak disudahi dulu untuak samantaro kini. Insya Allah lain kali awak sambuang baliak. Jadi, mano nan ka mambukak Komal, silakan dilanjutkan Komal. Nan jaleh itu dasar keilmuan ambo, dunsanak nan di ranah Minang, dak ado nan ka paralu patuik dicari. Alah marasai ambo salamo ko. Insya Allah, sabarapo tanyo, insya Allah ambo usahoan manjawek. Kok ndak ka panuah ka ateh, panuah ka bawah. Karano kalau ambo sampai taruih kirimkan bana buku ka masiang-masiang pribadi, itu guru nan mati, kitab nan mati tu nyo. Kalau nan iduik, insya Allah, alhamdulillah, ambo lah marasai.